Sadi, bonzour. Bonzour. Ankor enn fwa, enn 1er fevriye, enn move levennman, bann bikers inplike. Lane dernier, se bann ti bat enn dimoun dan so loto, Petite Rivière Nord. Set fwa si, se enn dese, enn madam ki erte par enn motosiklet. Ki reaksion a tou sa? Sete Ti Rivier, lane dernier, sete Ti Rivier. Pa Petite Rivière Nord, me lezane se swiv, se resanm, san ki personn pa retenir okenn leson de ki pe arive, kouma arive, e organize par lemem personn. Mintnan, avek la konplisite de lotorite, san kondision, kan otoriz nou, lakominote de biker, ki donn nou letan, ki donn nou lenerzi pou promouvwar road safety, ki met tou bann mezir de sekirite de lavan pou nou organiz enn evennman, donn nou tou bann kondision ki va de la lozik a respekte, e sa bann la donn zot otorizasion san ki mansionn sa bann kondision la, san ki met enn kontrol. E zot ena dan lepase, kouma to dir, inn bat dimoun, sa lot la inn touy enn madam. E kot disfonksionnman la ete, mo konpran pa. Setadir, ou organiz boukou, boukou de, ou apel sa open ride, me tou le mwa, ena, nou trouve bann Morisien, tou le mwa, ena bann klib, Gamers, ena, mem ena ou klib pou fer bann vire. Kouma organize sa? Ki bizin ekrir lapolis, ekrir District Council, kouma sa fer enn demann, enn Bon, si ou fer enn sorti ant kamarad, enn sorti lokal, kouma nou apel li, right? Zis within the team. E ou pa bizin otorizasion, because it's between friends and you're riding just to be together. E pa bizin otorizasion. Me kan ou fer enn evennman o nivo nasional, kot ena plizier team ki pou zwenn, ena bann kondision inpe or de sa ki ou abitie organize. La, ou bizin pran enn otorizasion, avek tou bann kondision, ou bizin fini prepar ou avek bann kondision de larout, parski nou ena bann lezot izaze de larout ki nou bizin pa deranze. Our event should go through without disturbing anyone. E, be, premierman, se sekirite. That's why we always insist on safety gears. Helmets, full face helmet osi lontan ki nou kapav. E boots, jacket, e ot. Zile. Zile. E bann marshal, ena bann marshal, se normalman, prinsipalman bann team leaders, bann riders, most experienced riders, bann rider pli eksperimante, ki fer marshal. E nou ena tou enn organizasion pou ki sa deroul dan lord. E osi, lor lakantite, nou pa kapav fer enn ride parey kouma boukou dimoun pe dir, 300, 400 motosiklet, nou pa kapav zer li. E se sa ki inn arive yer. Inn ena de riders aparaman, res a konfirme, ki inn appointed pou sa ride yer la, me zot pa kapav zer 300 motosiklet. Kouma pou fer sa? Kifer nou met de rider, enn pou ouver, lot pou ferme? Eski sete leka? Je crois pas. Donk, pou mwa, si to demann mwa, it's high time ki lezotorite konpran ki lakominote de motar, li pa vinn la parski li kontan pas lor televizion, li. Li pa vinn la parski li ena letan pou li perdi. Li vinn la pou vinn dir bann kiksoz ki dan larealite ki pe ariv devan ou. Inn ariv ler pou konpran ki ou pa kapav otoriz ninport kwa, ninport kouma. Si ou ena enn evennman ki li pas par lakominote, bann group, li sapote par enn group anrezistre, ki li fer sou so guidance, lerla lapolis otorize, ou otoriz ninport ki, ninport kouma, san kontrol. Me la ki sa pran responsabilite la, la. Bon, se selman la, e lapolis, kouma gagn dokiman la, sa? Wi, wi, ena pou, Kouma, wi, ena pou, setadir kan nou gagn le 13, kan nou gagn deziem dokiman la, le deziem dokiman ki dir pena san tranzision la, ou'nn soke, ou'nn dir, ou'nn dir... Se pa normal. Se pa normal. Li poste lor, on the event page itself, li montre so otorizasion, ki enn bon zafer, li demann otorizasion, me kifer li otorize dan se kondision, san mansionn ki li bizin respekte sesi, sela, san mansionn ki li bizin otorizasion dezot otorite, san mansionn ki inn apwint de riders, kot inn marke ladan ki li bizin de riders? Quelles sont les conditions attachées? Parski la, kan ou'nn donn li sa otorizasion la, ou'nn donn li enn otorizasion ouver. Ou pa mem dir li ki li bizin ride according to Road Traffic Act. Ou pa mem dir li ki li bizin respekte limit vites. Ou pa mem dir li the purpose of the ride. Nou ride tou lane, se enn evennman ki dir depi plis ki 10 an. Sa ride 1er fevriye la, sa kou fer li, sa kou gagn problem. Inn ariv la pou kadre zafer la, ou pa kapav otorize koumsa. Kan sa ti pe dir rekadre, interdir li? Non, non. Kan nou interdir, nou pou al tonm dan lilegalite, pou ena bann dimoun pou fer li ilegalman, kouma ti, se enn bon zafer ki demann otorizasion. Me, kouma mo pe redir, ena enn kominote an plas, ou anvi fer li, ou pas par lakominote, ou gagn soutien de, trwa tim ki eksperyanse, zot gid ou, zot explik ou kouma fer li, zot vinn an partenarya avek ou, zot fer evennman la. Me se pa parski lefe ki, mo pa anvi kritik ou, pa anvi kritik, mwa, motosiklis, mwa, ou dir mwa motosiklis depi baker, se ki ena lekip 306, ena lekip 1006, ena lekip, la se bann dimoun ki santi zot andeor. Parski vreman, mwa etone, set ane si ki Open Ride, lane dernier, mo ti trouve, ti ena tou kalite masinn, ti ena bann anba, ziska 100. Set ane si, zot dir, be, zis la ou 300. Se pa lefe ki zot eksklir bann lezot dimoun, se bann lezot dimoun pa kapav permet zot rant dan bann klib ki striktire, pou dir, bon, sa bann gro masinn, nou pa, zot ena enn lot filozofi ki nou, nou bann ti dimoun. Mo poz mwa enn kestion la, kouma ou fer laliezon ant dimoun ek motosiklet? Wi, parski si ou ena 50, ou ena enn ride, ou anvi, ou kontan fer ride, me dir ou, ou pa kapav parski ou masinn tro feb. Nou bizin konpran zafer. Enn rezon bien teknik la. Enn gro motosiklet, si li ena pou fer 80 kilomet er, li fer li ezeman, konfortab, e le pwa de deplasman, li secure. Kan nou pran enn ti motosiklet, enn 100 cc, kan nou fer li fer 80, 90, 100, whatever, deza 6000, 7000 tour, li pou bizin strive pou ariv ziska laba. E li danzere. Se larezon ki fer nou pa kapav pran ti motosiklet, nou met enn gro motosiklet. Parski ti motosiklet la pou bizin lager pou swiv sa gro motosiklet la, e li ena risk fer aksidan. So risk fer aksidan pli gran. Parski so braking system pa'nn fer pou sa vites la, so pwa pa'nn fer pou sa vites la, e li mem li met li dan the red zone, kouma nou dir. Li pe rant dan zone rouz kot li kapav an danze. Se pourkwa nou pa kapav pran enn ride de 600, 1000, nou fer ride ansam an 50, 100, pa pou kapav. Parski le vites de deplasman pa parey. Li pa parey. Nou pa pe koz speed limit la, nou pe koz le comfort zone du rider e masinn la limem. Li pa parey sa. Li nanye a fer avek dimoun la, se pa gran dimoun, ti dimoun, non. Se enn kestion de sekirite. Me eski pa'nn la pou fer enn federasion ki pran depi Eski nou bizin enn federasion? Enn federasion Non, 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 de tout le monde. Nou konpran zafer. Nou ena bann registered team la, right? Li deza govern par asosiasion. Zot al anrezistre, ou ena enn group kamarad, ou anvi fer enn team, ou al fer enn team, ou anrezistre ou, ena bann lalwa bien spesifik pou swiv. E kan ou anvi organiz enn evennman, ou organiz li dan ou klib, an asosiasion avek lezot klib. Gete, get parey kouma sa ride yer la. Li ti kapav fer avek lezot team. Li ti kapav organiz li dan enn fason kot bann gro moto, bann rider eksperimante, li vinn ed zot pou fer li pas bien. Me kifer pa fer sa koumsa? Ki rezon li pa'nn fer sa koumsa? Parski ena enn pwin depar, kouma mo get inpe Open Ride lane dernier, Open Ride set ane si, ena enn pwin depar, sete a Bagatelle, sa tou dimoun zwenn la. Wi. Ena enn parti, zot sorti de tou Lil Moris, me zot pwin de depar, ti ena enn pwin de depar, wi, e enn pwin darive, sete a Jumbo, a Phoenix. Donk laba, se tou dimoun inn ale, pa kone kot koumanse, pa kone kot li fini. Me parski li mal kadre. Se pa koumsa ki nou organiz kiksoz. Nou bizin konprann zafer, mo dir twa, la, mo pe redir li ankor. Lakominote de bikers, ki swa mwa, ki swa Lesann, ki swa Vincent Kre, ki swa Richard Koirati, ki swa ninport ki, nou pa vinn perdi nou letan parski nou kontan pas dan televizion, nou kontan pas dan radio. E nou vinn dir de soz, fode ki lezotorite e le personn konserne, sirtou bann rider, zot realize ki pe arive. Ou pa kapav nek pran motosiklet, ou ave, ena triko mem pena. Pena soulie, pi savat dan lipie, ou pe fer ride, ou pran ou kopinn, kopinn met dekolte deryer, ti-shirt jean, ou pe al roule. Ou pena nanye kont labi, me labi n'est pas pour briller. Ou realize sa tifi la tonbe, katet dimal li gagne. Sorry pou dir, mo de tou ker avek lafami ki perdi enn ser. Me la, kisannla pou rann sa dimoun la so lavi? Personn. Akoz enn sans diresponsabilite, de mal organize, e sa ki deranz mwa, se ki lezotorite inn parti prenant ladan. Pa ti bizin otoriz sa koumsa. Si ti pran kont ki ena enn kominote, dir, bon, al pas par kominote, gagn approval enn team ki pou gid twa, li pa ti pou pas koumsa zordi. Li pa ti pou pas koumsa, aret pran lakominote for granted. Donk, se ler bizin enn sel pwa, enn sel mezir. Pa, wi, parski ena enn organizasion, ena so bann motosiklet inpe pli pwisan, setadir, se kouma mo fer avek dot ki ena mwin pwisan, ki bizin, on va dir, sanz bann regilasion. Non, be gete, nou tou nou koumans par ti motosiklet. Nou tou nou koumans par ti motosiklet. La, nou grandi, nou miri, nou anvi pas lor gro, nou tou nou koumans tipti. Sa bann zenn la, zot pe koumanse, zot ena lasans ki ena laposibilite det gide pou demin nou park motosiklis Moris vinn enn park profesionel, enn park bien sivilize. Donk, pou mwa, li pena kestion de sorti de la. Lapolis e le minister konserne pou bizin fer an sort ki tou pas par le proper channel, gide par bann rider experyanse, fer bann evennman avek konplisite de tou bann team pou ki li mars bien. Ou pa kapav les sa ouver koumsa. Ou'nn intervenir lor enn chaîne de radio privée samdi. Ena bann eleman ki vinn interesan. Ena bann dimoun dir koumsa, parfwa kan ena sa bann randone la, bann ride la, bann dimoun panike. Eski bann dimoun ki kondir loto, zot ena lafilozofi ki ou pa kapav anpes ou avek ou team sorti, fer enn balad ant, on dir li ant ami, me ant ami la, li kapav sink, li kapav 10, li kapav 20 osi. La, bann tou 300 motosiklet pase. Eski bann kondikter morisien, zot adapte ou sa, oubien zot ankor, kouma dir, zot pe roul lor enn lapis daterisaz pou enn avion? Kisannla pe roul lor lapis daterisaz? Loto la, non? Non, wi, wi, sofer la pe roule alez, li kontan, li trouv lanatir. Nou sipoze roul alez, nou sipoze et konfortab kan nou kondir. Me tou depan kouma lamotosiklis la pe roule. Si ou met mwa dan loto, omilie de sa bann motosiklet ki roule, e la, be, mo pa aret an plas. Pa pou kapav roule. Dayer, to dir mwa, zot inn pas ar Triolet, kouma sa inn arive. E, non, be, tou depan kouma motosiklis la pe roule. Mwa, mo ena open ride, kan nou arete, nou les loto pase. Parski nou pe roul dan enn vites kot nou konfortab, nou korek. Ena loto ki trouv motosiklis, li pou eksite, li pou rod fons omilie, li pou rod met lekours, sa osi, non? Me ena dimoun, li dir, bon, be, li abasourdi par tapaz motosiklet. Nou pou retourne ankor pou dir mwa, loud pipe save life. Me la, mwa, ma Triolet, bann inn pas dan kwin mwa, mo'nn gagn mo fler. Me sete bann gro motosiklet. Mo pa dir bann ti motosiklet, se bann gro motosiklet. Kan mo'nn get bann son, sete bann son ki'nn modifie. Parski mo'nn roul avek, enn tipe avek ou, mo kone, tel motosiklet, ena enn tel son, me sa, se pa le son de sa motosiklet la. Oubien dir mwa la, loud pipe save life, but noisy pipe. Mo pa kone si noisy pipe, sa mo pa kone, ou donk, ou ki form bann, bann, pa mwa ki tann son yer la. Ou ki tande. Mo dir se bann son ki pa normal, ki pa. It's not a loud pipe, it's a noisy pipe. Me eski ou si ou kondir, mo abitie trouv ou dan Beau-Bassin, ou kondir loto, wi. Eski enn noisy pipe, li modifie ou konportman kan ou volan de Beau-Bassin? It's disturbing. Definitivman, li disturb, yeah. Mo kone ou pa responsab de seki pase a Bel Ombre, me eski ou ena lintansion rezwenn enpe ou bann kamarad de lotorite pou get enn kout ki, nou pe plan enn konferans de pres. Nou pe plan enn konferans de pres pou explike ki, vwala, e le soz pa kapav kontign dan sa fason la. Mo pa pe koz de bann dimoun ki mal fer le soz, mo pe koz lezotorite. Nou pa kapav kontign otoriz ninport ki, ninport kouma. Nou pou bizin met enn kad an plas, nou pou bizin travay ansam avek lapolis, kouma toultan nou fer li, pou ki kan ou organiz bann sorti sosial moto, ki fer li ansam avek lakominote, ansam avek bann registered experienced team, ki zot kapav donn zot koudme, zot kapav donn zot approval pou ki le soz pas bien. Donk, setadir enn federasion ki register. Enn regroupman, alor apel li enn regroupman. Enn regroupman ki anrezistre o Register of Association e ki lapolis osi kapav, kouma dir, verifie. Exact. Me eski kadre, setadir lakantite? Eski ou, antan ki organizater, ou dir, bon, nou met 250. Eski bizin met enn limit, odela de la limit, la situation ne pourra pas être contrôlée par deux, Definitivman, definitivman, si ou pe gagn de rider. 250 motosiklet, ou pa kapav met de rider. Me parfwa arive ki bann dimoun, kouma dir, pa sorti lor laplas, be, trouv enn randone, zot ena 30 ladan. Kouma mo koz sa avek mo kamarad Desen, ki ena boukou lexperyans dan motosiklet, e si mo pa plito ki se matin nou pe koz sa, nou bizin koumans etablir bann rezis de partisipan. Kisannla pe partisipe, lor ki motosiklet li pe partisipe, e finn etablir sa alavans, e lerla nou kapav kone si nou ena 10, nou ena 20, nou ena 30, konbien partisipan nou ena, konbien rider nou bizin, kouma pou fer le soz. Nou bizin enn tigit pli profesionel lor la. Donk, setadir sa, se dan le pipeline? Wi, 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 wi. Me kan ou rankont petet inspekter Mata oubien so siperyer, pou dir sa, bon, enn organizasion pa kapav ariv 500, 600. 300 se boukou, 400 se boukou, wi, li fer enn long lafis, met enn deryer lot. Non, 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 nou pa kapav, nou larout mem pa permet nou akomod sa kantite la. Me la, nou ariv 500, ena dimoun dir 200, ena dimoun dir 300, bon, ena pe dir 500. Non, non, dimoun dir sa ki anvi li, me se enn inpresion. Me eski nou larout permet nou akomod sa kantite la dan sel kou? Eski li pa very risky? Nou bizin met enn limit. Me zisteman, yer dir sa, bon, pa ti ena, ena dimoun dan mem emision ki nou partisipe, li dir, bon, pa ti ena lapolis, lapolis pa'nn aret bann la. Mwa, mo fer mwa arete trwa fwa, ti ena dan Pointe aux Sables. Ou konn bien Pointe aux Sables, se te dan zot kwin abitiel, nou pa pou dir dan ki kwin ki zot abitiel, me se te kat motar. Mo rant dan Port Louis, ti ena devan lotel di gouvernman. Partou ti ena. Partou ti ena lapolis, bann la inn aret mwa kat fwa, mo, ziska lafin, mo dir, madam, sa, me mazo, katriem fwa, mo dir la, mo pe fer ou travay, me parfwa, li enervan ki kat fwa, me ti ena lapolis. Mo kapav dir, ti ena lapolis, me ti ena lot evennman osi dan sa paraz la. Setadir, ti ena fet de lesklavaz. Bon, bann polisie ti ena ot soz a fer. Me si ou panse ki bizin met plis de polisie, bann... Non, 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 setadir, si ou pe fer enn randone dan lesid, e si pa bizin enn sipor lapolis, bon, ou ena enn polisie deryer, ou ena enn polisie devan, se de rider, me, kouma dir, lapopilasion, inpe, kouma dir, bann polisie, dir, bon, zot ena de zenn pou pase, be, par egzanp, kouma dir, kan Premie Minis vini, ou trouv inpe bann motar adrwat, agos, kouma dir, pou regile lasirkilasion, lezot pase, apre ki lavi, ki tou se pas bien. Pa enn sel kout, kouma dir, trouv 500 motosiklis, me pas dan enn landrwa. Non, Jean-Claude, nou pe koz de zafer diferan la. Non, me sa koz sa zafer la. Donk, nou bizin koze, me nou pe koz de zafer diferan la. Kan nou pe dir lapolis, lapolis li la pou ki zafer li? Le maintien de l'ordre, c'est son premier ordre. Ki responsab de lord? Nou. C'est l'État, c'est nous. Nou, nou. La responsabilité de tout un chacun. Si nou, nou pran nou responsabilite, si nou ena, pa bliye, event la, alon dir, ena 500 dimoun dan event. Me lor sa larout la, konbien mil dimoun pase ki pe respekte lesoz, ki pe respekte lord? Zot pas trankil. Si 500 dimoun pase, tout an respektan lereg, eski nou pou remark zot? Nou pa pou mem remark zot. Parski nou pe pase de fason sivilize. Eski lapolis ki bizin la? Wi, lapolis bizin la pou mintenir lord, pou make sure ki lord pe respekte. Wi, me se pa so responsabilite pou fer nou respekte lord. Se nou responsabilite pou respekte lord. E, les mwa revinn enn ti bout, kan ti fer lorganizasion, ou ti donn parkour? Wi. Ou ti donn nou parkour, kot ou pou arete, kot ou pou stop, kot ou pou traverse, tousa. Wi. Li inportan sa, sa. Li inportan ki lapolis kone ki, bon, pena enn, Donn nou lavantaz inportan. Donn nou lavantaz inportan. Parski si zame ena bann bypass, ena bann evennman, ena sesi, ena sela, zot bizin, zot pou fer nou kone. Dernie kestion, savedir, pou la deziem ane konsekitiv, zot bizin rebuild limaz. E eski dan konferans de pres la, zot pou anonse ki zot pou fer pou redor enn tipe le blazon? Nou pa kapav kontigne koumsa. Sak kou nou esey retravay nou limaz, enn lot vini, vinn sali nou limaz, nou re-ale, nou revinn rakont mem zistwar. Nou pa kapav kontigne koumsa. E kisannla ki'nn ed li pou sali sa limaz la la? Kisannla ki'nn pret li min for pou sali sa limaz la? Se sa lakestion, se sa lakestion. Me wi, definitivman, kouma ou kapav otoriz enn zafer koumsa? Kan mwa, ou dir mwa, nou bann biker konfirme, se nou ki amenn moto-lekol, se nou ki fer prevansion sekirite routier, tou bann zafer, ou dir nou, donn nou tou lereg a respekte avek rezon. Li, ou pa mem dir li, li size a tel zafer, a tel zafer, a tel zafer, me li'nn gagn kart blans. Kouma li'nn gagn sa, mintnan, sa se enn lot kestion. Mo dernie kestion, enn zafer vreman interesan la, sa ti lekol de moto. La, nou tann dir ki le gouvernman pe travay pou bes pri la, 9500 pou vinn otour de 3000 roupi, se enn bonn soz. Gouvernman pran so responsabilite. Mo dir enn ti alo a nou ser minis Nando Bodha. Shouldn't have bypassed. We have been bypassed. Now you stand by your responsibility. Savedir, mersi boukou. Je vous en prie.